Keren banget. Hei, woi, jambret! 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 Jambrot! Yang tadi jambret kali ya? Hah? Kayak Superman. Lu bisa ngebela diri lu sendiri apa kagak? Iya. Aduh. Aduh. Apaan tuh? Gelang sakti, gelang sakti. Mana? Buktiin dong gelang lu. Gelang sakit, iya. Aduh. Tang, bukan gue, Tong. Aduh. Gak mau, entah gak bakalan bukain. Mau? Hah? Tong, gua kagak ikut-ikutan ya. Iya, Tong. Idenya si Memet. Iya, kita nggak ikut-ikutan. Siti tuh ikut tuh. Hah? Udah yuk, Peh. Yuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini pada ngapain sih? Yang kecil bisa dapat, kita yang gede kagak ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo kumpul semua sini. Warga. Wah, wah, wah. Lagi pada ngapain nih? Hah? Emang Pak Sabra belum tahu si Entong punya gelang laba-laba yang sakti bin ajaib. Gue jadi tambah nggak ngerti ini maksud lu apa sih? Ya, jadi warga semua mau punya gelang kayak si Entong, Pak Sabar. Wah, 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 wah. Pada ngaco semua. Lagi-lagi ikutin Entong. Entong lagi, Entong lagi. Udah, pada bubar deh warga deh. Sabar, udah sabar, gimana nih sabar? Yaudah, bawa ke puskesmas aja biar nggak infeksi, buruan. Yaudah, satu puskesmas, yang lain bubar, ya? Sabar, assalamualaikum. Bubar yuk. Enak Pak Ustadz. Masya Allah nih kue luar biasa, enak banget. Ayah belum pernah nih nyobain kue seenak ini, legit, renyah gitu loh di mulut. Ngomong-ngomong bikin di mana nih? Ah, iya yang bikin sendiri. Masya Allah. Itu buatan ente? Iya. Pinter banget Fatime. Boleh pesen dong kapan-kapan. Emangnya Pak Ustadz kagak pernah ya disediain kue sama Jamile kalau lagi ngaji di tempatnya Jamile? Ya disediain sih disediain. Cuma kayaknya tuh kue udah lama kali ya. Udah sekitar 5-6 bulan yang lalu baru dikasihin aja buat tengik. Assalamualaikum. Pak Ustadz, udah deh. Hari ini kagak usah ngajarin ayah ngaji. Ayah lagi nggak bikin kue tengik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akhirnya pergi juga ya si bau tengik. Ya elah. Pak Ustadz, mau nambah lagi kuenya? Enggak. Ngopi aja deh ya. Ngopi yang ini nih, muka. Jamila! Tong, hati-hati ya sama Memet. Takutnya nanti dia ngambil gelang loh. Iya, Peh. Tapi, Peh, Entong kagak bakal ngasih deh. Aduh, Entong kayak kagak tahu aja sih Memet. Memet kan tukang maksa. Tolong! Jambret! Tolong! Tolong, jambret! Jambret, jambret, jambret! Aduh, tolong saya. Aduh, tolong tas saya dijambret orang. Ayo gimana dong? Tenang aja, biar Entong yang tolongin ya. Kenapa, tenang? Aduh, mana ada? Lu ini masih penasaran sama si Entong. Hah, aja kali dia. Masa gelangnya bisa kayak gitu sih? Dia gila ya. Gila. Tapi kan Entong tetap hebat, iya nggak? Ah, hebat. Wah, wah! Wah, dasar orang. Orang motor ya. Hei, woi, jambret! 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 Jambrot! Yang tadi jambret kali ya? Kayak super Spiderman. Wah, Entong emang hebat, pahlawan. Diem lo. Biarin aja. Stop. Kita itu kagak boleh main hakim sendiri. Tenang, tenang, tenang. Biarin Tong. Tak kasih pelajaran dia. Iya, iya, iya. Taruh. Ini Bang, dengan dibawa ke rumahnya Pak RW aja. Ya udah. Kalau gitu kita bawa ke rumah Pak RW aja. Ya, ayo, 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 ayo. Aduh, alhamdulillah. Uangnya masih utuh. Makasih ya, Entong ya. Ini persenan buat Entong. Kagak usah, Pok. Entong ikhlas kok nolongin Pok. Iya, kan Dikasih duit. Buat bayar sekolah anaknya Empok. Nggak apa-apa. Empok juga ikhlas kok. Entong udah nolongin Empok. Makasih ya. Ya udah kalau gitu Empok permisi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, baik banget ya mbaknya. Iya. Yuk, jalan lagi. Yuk, noh. Dikira Entong doang apa yang bisa? Iya. Ntar nih kita cari gelang laba-laba yang lebih sakit lagi. Sakit. Norak lu, Bos. Apa kek? Ah, yaudah yuk. Udah yuk. Bos, jangan sembarangan masuk ke goa. Goa itu kan angker. Kalau ada setannya gimana? Demek. Takut banget sih lu sama setan. Setan ngomong setan. Masuk ya. Yuk. Jaring laba-labanya gede banget. Pasti gelangnya lebih bagus nih. Demek, lu dengerin ya. Kalau sarang laba-labanya gede kayak gini, pasti gelangnya tuh lebih sakti daripada punyanya si Entong. Oh. Udah, diem ya. Aduh, nggak bisa. Kita jangan deket-deket, ntar kita nempel juga lagi. Kalau lari lihat-lihat. Kagak punya mata lo. Main nabrak aja lo. Dasar bocah. Tengah hari bolong begini lu pada olahraga. Siapa olahraga? Kita itu lagi dikejar-kejar sama laba-laba raksasa. Awas, siapa? Laba-laba raksasa tuh di belakang. Hari gini takut sama laba-laba. Ah, muka gila lo. Wah, jangan ngaco deh. Tahu. Laba-laba raksasa, Bang. Iya, gede banget. Yuk, kita laporin Pak Sabar, Bang. Kita laporin Pak Sabar aja. Mendingan kita kabur aja deh. Iya, ayo, kabur yuk. Aduh, tolong. Tat. Gua lupa nih ada amplop buat duit infak untuk musola, ya. Oh iya, bagus tuh Pak Sabar. Ntar ayah masukin ke kas musola. Iya, iya. Waalaikumsalam. Ada apa ini? Ada apa? Hah? Ya, waalaikumsalam. Ada apa nih? Ada laba-laba raksasa, Pak Sabar. Pak Ustadz. Hah? Laba-laba raksasa? Iya. Abal-abal. Abal-abal. Laba-laba raksasa. Iya benar Pak Sabar, Pak Ustadz. Itu laba-laba Bangkok ngejar anak-anak. Siti, Udin sama si Ucup. Wah, bisa dicaplok satu-satu tuh. Ya udah gini, lu kasih tahu warga lainnya sekarang, ya. Hati-hati ya. Waalaikumsalam. Ade-ade aja perasaan. Ada aja. Iya nih. Amplop gua mana ya, Jamila? Hah? Ya elah, Babe taruh mana? Babe lupa nih. Ini dia Pak Sabar. Ayo udah amanin. Takut ntar niat baiknya kelupaan. Yah, lu Tat. Gua lah kasih tahu warga malah lu ambil amplop lagi. Hah, ada-ada aja lu. Yaudah, lu sekarang ke musola, ya. Makasih Pak Sabar ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuk, Jamila. Masya Allah. Topan, ini ke warung jadi berantakan begini.